Hola amigos, hi friends. Me alegro que hayan vuelto hoy para continuar estudiando inglés conmigo. Yo me llamo Robin Bates y soy una maestra de inglés. Hoy vamos a enfocarnos específicamente en las vocales y los sonidos que las vocales en inglés tienen. Ahora, esto es una diferencia a español. En inglés, cada vocal tiene dos sonidos que puede hacer. En español, cada vocal tiene un sonido nada más. Siempre tiene el mismo sonido. Pero en inglés hay diferentes palabras con diferentes sonidos. ¿Por qué? Bueno, eso es lo que les voy a enseñar hoy. Empecemos con la letra A. La A tiene dos sonidos. El nombre de la letra, A, que se llama el sonido largo en inglés, A, y un sonido corto, A. Ahora, ¿cuándo vamos a usar cuál sonido? Bueno, la regla normalmente es cuando hay dos vocales en una palabra, la primera vocal va a decir su nombre. Vamos a decir el nombre de la letra para la primera vocal. Y de ahí la segunda vocal realmente no se escucha. Entonces, acá tenemos algunos ejemplos. Tenemos la palabra rake. Rake. ¿Ven cómo esa primera vocal es la A? Y la llamamos A. Ray. A. Rake. La segunda vocal ni la decimos. Aquí hay otros ejemplos. Shake. Shake. ¿Escuchan el nombre de la letra? A. Shake. Brave. Brave. Otra vez, el nombre de la letra. Brave. A. Brave. Game. Game. Rain. Rain. Aquí tenemos dos vocales juntas, una al lado de la otra. Pero igual, la primera vocal va a decir su nombre, Ray, A, y la segunda vocal no la decimos, rain. Ahora, el sonido corto que les dije. Ese va a ser el sonido A. Apple. Apple. Cat. Cat. Sat. Sat. Lap. Lap. Ran. Ran. Man. Man. ¿Escuchan ese sonido? Que es el corto, que es diferente al nombre de la letra. A y A. Apple. Cat. ¿Ok? Son los dos sonidos que tiene la letra A. Ahora continuemos con la letra E. Es la misma regla para todas las vocales. Si hay dos vocales juntas en una palabra o hay dos vocales en la palabra, la primera vocal va a decir su nombre del alfabeto. Entonces tenemos el sonido largo de la letra E, que es I. I es el nombre. Entonces tenemos estos ejemplos aquí. Sleep. Sleep. Fíjense que hay dos E al lado, pero solo escuchamos una. Sleep. La siguiente palabra, eat. Eat. Tenemos una E seguida por una A, pero solo escuchamos la letra E. Eat. Eat. Otro ejemplo, dream. Dream. Queen. Queen. Near. Near. Todos estos son ejemplos donde hay dos letras, hay dos vocales juntas, pero escuchamos el nombre de la primera vocal y no decimos la segunda vocal. Ahora, el sonido corto de la letra E en inglés. Re, rest. Net, et. Bed, bed. Elephant, elephant. Kept, leg, leg. Pen, pen. ¿Escuchan ese sonido E, que es contrario al I? Esos son los dos sonidos que la letra E tiene en inglés. I, E. Ahora continuemos con la letra I latina, que en inglés se llama I. Acuérdense que la I y la I son diferentes cosas en inglés. I. Ese es el sonido largo, es el nombre de la letra en el alfabeto. Y una vez más vamos a usar esto cuando hay dos vocales en la palabra. Si la I es la primera vocal, vamos a decirle el nombre.
y no vamos a decir la segunda vocal. Entonces tenemos palabras como ride, ride. Ahí vamos a decir esa primera letra, la I, y no vamos a pronunciar la E. Bike, bike. Ahora, el otro sonido que tiene la letra I es el sonido corto, E. Y esto lo escuchamos en palabras como pig, pig, big, big, rid, rid, sit, sit, hill, hill, Los dos sonidos de la letra I latina son I y E. Ahora, continuando con la letra O. En inglés vamos a tener el nombre de la letra, O. O, ese es el sonido largo. Y lo usamos en palabras como phone, phone, O, phone. Coat, coat. Aquí ustedes pueden ver que en la palabra coat tenemos las dos vocales una al lado de la otra. Vamos a pronunciar la O, pero no la A. Globe, globe. Hope, hope. Pillow, pillow. Ahora, el sonido corto de la letra O en inglés es A. Esto lo vemos en palabras como mom, mom, month, month, job, job, shop, shop, not, A. Entonces, los dos sonidos de la letra O en inglés son O y A. Vamos a hablar acerca de la última vocal ahora, la U. You. En inglés vamos a tener el sonido largo, que es el nombre de la letra en el alfabeto, you. Y esto lo vamos a usar en palabras donde hay dos vocales en la palabra. Vamos a decir la primera vocal, la U, y no la segunda. Entonces tenemos palabras como unicorn, unicorn, human, human, cute, cute. El sonido corto que hace la U es A. Y esto lo usamos en palabras como duck, duck, mud, mud, fun, some, lump. Ahora aquí tenemos algo un poquito extraño en inglés. Hemos hecho las 5 vocales, pero en inglés a veces también se usa la letra Y como una vocal y tiene el mismo sonido que la letra I latina. Entonces esto lo podemos usar en palabras como fly, fly. Ahí ven que estamos usando ese mismo sonido I, pero lo estamos escribiendo con Y. Bueno, espero que esto les ayude pronunciando palabras en inglés y nos veremos hasta la próxima vez. ¡Chao! Amigos, gracias por ver el tutor de lenguaje. Si tienes una pregunta, por favor ponlo en el área de comentarios. También suscríbete a este canal y toca la campanita para no perderte los videos nuevos.